Bismillahirrahmanirrahim. Ulaika alaihim salawatum min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Inna as-safa wal marwata min sya'airillah. Faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawwafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna Allaha syakirun alim. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinat wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim fa ulaika
وأنا التواب